¿Qué onda? Esperen, ¿y a estos qué les pasó? Papá, ¿qué pasó? ¿Nos congelamos? ¿Y esa planta? Bueno, hay que ver qué hace. Está potente. Ey, pero no me dispares a mí. ¿Puedo mira eso? ¿Qué? Pero no se supone que ya está congelado. ¿En dónde está la lógica en eso?